Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam la nabiyya ba'da ma ba'd. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak-bapak, ibu jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur kita ucapkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala, Allah yang berikan kita limpahan nikmat. Karena disebut limpahan dek saking banyaknya. Ba'a mengkawak menyebut banyak nikmat. Karena memanglah disebut Allah Ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jika kamu ingin menghitung nikmat aku, kata Allah, kamu tidak akan mampu menghitung. Jadi saking banyak itu tumbal limpah-limpah. Jadi naik tu bana pikiran tu awak mensyukuri lagi. Mensyukuri nikmat Allah dengan tetap mengalahkan segala suruh, menghentikan segala tagak. Salam dan salam kita kirimkan kepada arwah junjungan kita Nabi besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba'a mengko kita bersalawat dek karena memang satu itu adalah perintah Allah. Yang kedua sebagai bentuk rasa cinta awak kepada Nabi awak, kepada Rasulullah awak, dek karena ajaran beliau, ketauladanan beliau, sehingga kini rasanya kita lah bisa hidup dengan tenang, bisa beribadah, mendekatkan diri kepada Allah. Namun kita yang diperintahkan untuk beribadah, taruh awak beribadah, tapi memang awak pun harus menjaga nilai ibadah. Kata-kata menjaga tadi adalah bahas supaya nilai ibadah dan awak karajuan itu tadi tidak rusak. Kelanjutan dari pembahasan awak beberapa sebuah sebelumnya. Memang patang abi ada vaksin 3. Itu vaksin 3 memang agak agak demam dah. Sengki lain rasanya. Udah tapi murah nak. Harus vaksin 3 booster. Hah? Ya vaksin 3 itu nak booster. Hah? Mandangai 2 hari lah. Sakit beda mah. Ya niat tuntuang kau bisa lo sudah lebaran sesemua lo umrah lah. Kok tuntuang. Jadi awak beribadah, awak menjaga ibadah awak. Nampatang ada 2 nak awak bahas, iaitu bi uyubil khalqi. Al-ishtighalu bi uyubil khalqi. Kalau sibuk dengan membaca aib makhluk, jadi membaca aib makhluk, jadi sifatnya umum tu. Kemudian qaswatul qalbi, kasih hati. Yang ketiga lain adalah hubbud dunia, cinta ke dunia. Aku barangkali awak manusia ko ada sifat manusiawi awak. Apalagi di dunia ko manusia berpotensi untuk supaya dihargai, dihormati, diapresiasi. Memang banyak ahli psikologi mengatakan itu kebutuhan. Kadang-kadang dulu macam teori Maslow itu ada aktualisasi diri, supaya tampil maksimal. Nah, terkait dengan hubbud dunia.
Hubbud dunia, cinta terhadap dunia. Dan akan merusak itu adalah cinta ke dunia yang mengakibatkan tinggal atau lalai atau lupa terhadap akhirat. Kok kata kuncinya kan cinta dunia. Cinta dunia kok memang berpotensi untuk lupa terhadap akhirat. Lalu apa jadinya leh? Cinta ke dunia dengan standar, tapi jangan sampai berlebihan. Dengan berlebihan itu lupa lo persiapan hidup di akhirat. Jadi dunia ko sebenarnya jangan masuk ke dalam hati, kan itu istilah. Dunia ko apa istilah ulama tasawuf? Racun. Dak kau awak kamu baca, kau untuk PR untuk renungan awak. Kan diri awak kau kan awak merenung. Kadang itu memang berlomba-lomba awak. Padahal kece tak satu. Karena tak satu ada artis dunia kau panggung seniwara gitu. Ahmad Albar. Nah itu sebenarnya mengaji lo aja Ahmad Albar tuh. Kejian alo nangka dipaturi anakku, ko saniwara kaneko. Ana nangka diseriusan ko saniwara ko di permukaannya kaneko. Padahal di belakang tidak seperti itu benar. Iya. Ada je namanya bian seperti Fata Morgana. Itu adalah puisi itu. Dunia ini bagaikan Fata Morgana. Jadi kalau minum kata-kata kunci dari banyak orang yang membuat pernyataan itu kan sebenarnya para lulu jadi anu Wak. Jadi kok kaji lah namanya Wak. Bahwa Fata Morgana ko angan-angan bantu aja nih tuh, bantu itu kalau buat tuh siang tengah hari itu bantu adu ayi dituri mana nak dodo itulah dia. Duya aku memberikan awak bayangan seperti apa gitu. Tapi sebenarnya kok dikaja mana, dicari mana, ndak dono kasorobok doang. Mangkoe ndak perlu dimasuk mana dalam hati. Apa kau bagai kajana orang ke dunia? Kau kan ke diri awak. Ba kau bagai kajana. Karena memang itulah perhiasan. Dunia kau dihiasi. Kalau ketika Nabi Muhammad itu Isra, kan nampak ada Nabi ko dikaja-kaja, dibimbau. Mohon maaf, bukan mendiskreditkan perempuan. Kan perempuan itu digambarkan dunia ko seperti perempuan yang cantik. Ba'atu digayanya ancak. Ada orang macam soal bini ko ancaknya kalau ada piti ancaknya sih. Di permak itu sih, betul-betul dibayang ke salon tuan cahaya sih. Artis tu dicari lah foto kene, dia foto kini, foto kene sama je wanita kampung Tapi ketika lah kayu pinti hela banyak, itu bayi ke salon ancak ini. Kau nano bana aduh Allah kini sedoi. Jadi lah bisa aja diolah-olah. Nah, oleh karena itu ternyata mencintai dunia yang berlebihan itu ternyata tuh betul amal. Bisa lo mahfuz nilai amal awak. Ba'a kikira manduduan paham awak di ma batasan awak cinta ke dunia. Tadi kan lah awak sampaikan bahwa mencintai dunia kok disamuan dengan bakarajo keliru. Orang karajo itu perintah lo dari agama tu. Dan kita orang karajo cinta benar ke dunia mah tidak. Bekerja iya, justru bekerja itu ibadah. Tapi bekerja yang mengabaikan kewajiban sebagai makhluk, itu dia tak boleh. Nya hukumnya berdua cece.
Jangan sampai kecil lo beko hukum karajo tu salah lo. Yang membuatnya salah karajo kalau seandainya karajonyo meninggalkan kewajiban. Tinggal lo nampak kok deh. Nah nawak karajo tu perintah agama tu. Fa iza qudiyatis shalah fantashiru fil ard. Selesai kewajiban awak salat, lah selesai salat bertebaran di muka bumi. Tapi kalau saya lelah ada panggilan Allah, ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati min yaumil jumu'ah. Oh, kalau di Jumat apa? Fas'au ila dzikrillah. Bersegera untuk ingin Allah kanan sembahyang lain, ibadah lain, wa dzarul bai'. Tinggalkan jual beli, jangan leh lain. Kan tak dilarang awak nutu doh, nak dilarang awak kerja doh. Nak dilarang awak menggalas doh. Menggaleh. Nak dilarang, tapi ketika tiba masuk saruan tiba, panggilan datang, wadzarul bai', tinggalkan galeh dulu. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Itu adalah yang terbaik bagi orang yang lain tahu. Untuk tahu tentu beraja. Jadi ikulah yang kemudian mengingat awak hubbud dunia, cinta dunia. Di kalau awak meninggal dunia ko tampik lo dewa ko ad-dunya darul amal. Bakar awak beribadah awak. Dan bakar awak adalah untuk memenuhi kebutuhan awak. Awak tentu untuk memenuhi kebutuhan awak, kewajiban kepada keluarga. Tidak namanya, zikir je taruh itu dari pagi sampai petang, kemudian meninggalkan lo kewajiban awak kepada keluarga. Tidak begitu lo doh. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah tidak menginginkan kamu sulit, tapi justru Allah memberikan kemudahan. Makanya kalau Nabi memprediksikan, ada prediksi Nabi, sayati ala ummati zamanun yuhibbuna khamsa wa yansaunal khamsa. Akan datang suatu masuk kepada umatku, mereka cinta kepada yang 5, kemudian melupakan yang 5. Atau yuhibbuna dunya wa yansaunal akhirah. Ini cinta ke dunia, tetapi cintanya ke dunia melupakan cintanya terhadap akhirat. Itunya tuh. Jadi kalau seandainya cintanya ke dunia yang kemudian mengakibatkan melupuh kepada akhirat, itulah nan merusak amal. Dan itu pun gambaran yang disampaikan dari Nabi yang akan terjadi dan akan taswo dewa. Jangan beko menafsirkannya kurang pas lo. Itu bahana cinta dunia tu ndak awak dunia kau do. Bukan, awak justru awak ingin kaduonya dapat ni. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Jadi keduanya mangko hidup itu bagi orang-orang kini seimbang. Kalau dunia ko menempatkannya adalah di genggaman awak, dan di hati. Yang bisa di lapihan, bisa dipaci bilian. Tetapi yang akhirat ko kan untuk awak. Kalau nan dunia ko kan alai oto umah piti ame ledo kau bawa kubur, ndak amal awak. Nah, jadi makanya dunia warai, tapi ndak boleh lo meninggalkan akhirat. Karena dilarang lo awak meluput dunia. Allah Taala mengejaan wa bataghi fi ma atakallahu daral akhirah. Carilah apa yang Allah berikan untuk akhirat, wala tansa nasibaka minad dunia. Jangan lupa bagian awak di dunia. Wah tinggalnya dunia tu diisi aja orang sadoi lain. Orang lain dia ada isi sadoi lain.
Atau nak awak bawa apa dia aja lah, kau tialah dan orang tu nak awak endak doa doh. Dikuasai ada orang lain, dari kuasa ada orang Muslim tu lain. Dia kan awak meninggalkan dunia awak endak lain. Bizuhud je awak sadoi. Bizuhud muslah awak ni yang lain. Padahal para lulu awak mungkin diraih lo kekuasaan, karena kekuasaan itu sendiri satu tanda tangan itu berpengaruh kepada keseluruhannya. Dan malu lari lah, kau dia je lah lai, nak padia je lah lai, di mati bo je lah lai. Itu nak lo boleh terfatalis ni, malawih je cara biaman. Nak kau dia lah di mati bo je lah tu wak bahamagak no lai. Jadi menempatkan sesuatu pada tampaknya bahawa jangan sampai cinta dunia meninggalkan cinta terhadap akhirat. Tapi ya memang mengekecian bahawa dunia itu punya daya tarik. Punya daya tarik. Supaya manusia kau tertarik dari hawa nafsu. Kan dalam kaji tasawuf awak kan ada ampek dalam dia hawa nafsu dunia. Ada orang kategori dunia syaitan. Jadi kategori ke dunia hawa nafsu dunia. Ada dalam diri awak cinta terhadap dunia tu itu ada dalam diri awak. Mengejar dunia. Yo mengejar dunia. Yo tak tu tadi. Sama tak fata morgana tu tadi. Dunia kau seperti fata morgana, semakin dikajar tu lari dia tu aduh jadi jong tu dikajar lihat dia lari ya. Jadi akan ikut istilah adik badali kata bamisal, dimisalkan seperti itu mangko maingian kawaknya lain untuk wak rebut iya, tapi jangan dipatuian. Kalau patuian wak kaja wananyo nak karapek ke dewa do sehingga di manalah. Tapi jangan sampai beko salah samik lo, abai meninggalnya ndak lo tinggal lo, karena dilarang Allah. Wala tansa nasibaka minad dunia. Jangan lo ditinggal bagian awak dia di dunia ko. Sebab dulu hak-hak muamalah awak. Adalah hak-hak awak yang harus awak tuntaskan. Ada hak adami untuk anak-anak awak, keturunan awak. Dalam penyelesaian masalah terkait dengan urusan dunia awak pun harus awak selesai lo. Anak lo menyarah aja doh. Kau rugi lo keluarga masa depan anak-anak awak. Awak menyarahnya itu baalai. Tu awak maleh mana awak nak satu-satu ke dolai. Karena dulu nana nu cuek je lai, labosan je lah awak nak satu-satu je doh lai. Kau tentu awak harus mempertimbangkan di awak nak perlu satu-satu. Nanti tiburi keturunan awak bahwa salah awak mengambil langkah, tentu masa depan berikutnya akan berisiko. Bahkan awak mungkin awak ibadat dia kemudian meninggalkan anak awak padianya, anak awak cucunya dah wajan, nak suruh mengaji, nak suruh sekolah, nak suruh beraja, nak suruh mengaji, awak sibuk je diri awak. Awak ni ialah awak penting awak ke akhirat je awaknya. Beko tu ditanya lo di sidang lo ketika anak awak urih lo dah. Kemudian awak abaikan lo, awak tinggal lo, apa sangkut lo jawab sudah. Awak lah bertindak-tindak duduk di surga kak. Alah sanang-sanang awak lah berkipik-kipik, awak kau berkipik-kipik. Kan bayang surga tu kan baalah namanya sanang tu. Sanang kau ada tukang kipik-kipik lah namanya. Lalu kemudian direview beliau, ditinjau ulang keberadaan awak di surga di mereka. Ditinjau ulang bayang tu awak lah sanang lah solat suah. Kira anak awak dah pakai-pakai di neraka. Siapa bawa aja. Silap mic je. Sama mak awak je. Sambil mak je. Kemudian ditanya, balik dia jawab dia mak awak, dia bawa je. Liduri awak. Indah cuma waktu nyomori diri ni nyoba ibadat dia surang aja. Sudahlah pak. Oh, takah tu lo ye. Tak ada perhatian lo nak ada ye. Kau amanah lo kau mah. Salah memahami kaji, nak boleh kaji kau dipahami separuh-separuh terintegrasi. Bawa lalu tanya
Di sidangan ni kau yo nak apakah ini anak anda? Yo. Dulu libur Ndak je nak namu adanya kerongnya nyo kerengkang nak namu cukui kerong kerengkang tu je. Tak apa dia nya le ko dia le di mati boy lah. Tak boleh. Renungan wak pagi kini hubbud dunia ternyata itu juga akan merusak, akan mengganggu, akan mengurangi, menghapus ibadat awak. Nang kampele wa qillatul haya ko sengene malu, sedikit malu. Kalau sedikit kau kurang punya malu. Jadi soal malu, nak punya malu tuan, itu pun akan mengganggu, merusak ibadah awak. Nak bermalu itu doa cina. Ukuran seorang orang Minang itu adalah jangkau orang Minang tu bermalu bersopan. Anda malu, anda sopan, kami segan. Adu bermalu, malu. Al-haya'u minal iman. Malu itu adalah sebagian dari iman. Sebagian kau apa? Kau cie ke? Berarti sebagian dari nanciak kau tadi. Yang bahagian dari maka iman kau. Bahagian dari iman tu dalamnya udah malu. Bukan separuh bahagian kau iman kau. Di dalam iman kau ada malu. Tapi idza rufi'a ahaduhuma rufi'al akhar, kalau hilang malu hilang iman deh. Tak cukup iman tu tadi doh. Kalau saya nak ada malu tadi. Kalau hilang malu kau tadi tak ada iman kau artinya. Tak tuan nak kaji malu kau. Jadi definisi malu tu bahagian dari iman. Tapi kalau tak ada malu tu tadi tak ada imannya. Kalau orang tak ada beriman berarti dia tak punya malu. Maka orang tak punya malu tu apa awak kesimpulannya? Tak punya malu itu dah. Arti awak menyampaikan nak punya iman. Kalau nya punya iman berarti nya punya malu. Kalau nya punya malu berarti nya beriman. Kalau sengene iman kok killatil haya atau killatul haya sengene iman atau terganggu ibadahnya. Jadi soal malu. Boleh awak malu awak ke Tuhan, malu awak ke Nabi awak, malu awak ke guru awak, malu ke orang tua awak, malu ke nenek moyang awak. Boleh ke guru lah. Ambo membahas, mencuba memandangkan sebuah lagu. Laulal murabbi ma araftu rabbi. Itu lagu itu, di laguan judulnya tentang itu. Laulal murabbi ma araftu rabbi. Kalau lain tak jo guru, maka tak mengenal aku akan Tuhan, maka aku tidak mengenal Tuhan. Awak kok kini tahu awak jo agama, tahu awak jo Tuhan dari siang? Dari guru awak. Hebatnya kata-katanya tu. Kalaulah tak jo guru, tak tahu awak tu Tuhan. Dari ketek lagi guru-guru PAUD, guru-guru TK, guru-guru Iqra, itu nak memperkenalkan awak tu Tuhan. Tak guru ko nak guru nak gadang, mulai dari ketek tu pasti dari dasar tu adalah termasuk awak orang tua. Awak orang tua ko adalah murabbi pertama, guru yang pertama. Wa masya Tuhan awak Allah ada perkenalkan itu. Kalau awak bicara soal, berarti kalau lah tak tu bahawa kalau lah nak jo guru, nak tahu apa juta, berarti begitu pentingnya guru kawan. Imam Syafi'i itu ulama besar, mufti, ahli. Pada suatu ketika, kalau orang mufti ulama besar, tentu banyaklah pengikut main jangan. Pada suatu kali nyoba tamu jo seorang kakek,
Orang biasa aja. Ndak ada ke bentuk-bentuk pakai ulama ke nak dulu. Orang kampung orang biasa aja. Lalu kemudian selobok Imam Syafi'i je diturui dia Imam Syafi'i. Kemudian dicium tangan, dipalu kau pengikut dia anak buah macam lihat orang yang dicium dia Imam Syafi'i kau orang yang ditamui di Imam Syafi'i kau kata kau selobok aja kau bahasa Malaysia apa selobok dikajai, diturui ditamui nyo. Kalau bahasa kami pesantren atau dicium tangan kiri kanan. Kalau ulama-ulama lain selebok hanya ada pipi no. Lalu kemudian nak buah kau bertanya, wahai guru, wahai buya, siapa orang biasanya? Bantu biasa banai. Dikeceknya de Imam Syafi'i, dia adalah guru saya. Guru apa tu? Menganyot. Kalau celiak mengaji kitab nak mungkin dah. Kemudian lain, guru ilmu lain nak mungkin cocok dari guru bentuk dah. Dikeceknya de Imam Syafi'i kalau nak salah, beliau ko mengajarkan kamu tentang anjing yang sudah dewasa, tando-tando soal anjing ko nama anjing dewasa, nama nalun dewasa. Itu kajian nejaknya de beliau ko soal sidok, soal wawaw kan. Hah? Ya, bisa jadi. Apa yang dia diajarnya dari informasi, cara membedakan wawaw nala dewasa jenda dewasa. Ternyata informasinya ciri-ciri wawana dewasa ko kalau nyo kajampan lah yang kaki sebelah ka tu tandolah dewasa nama tu. Kan nama kaji ni tu. Tapi ilmu tak kata bana Imam Syafi'i ulama gadang tu dadonya bangga juga gadangannya dah. Nan kaji nan diajar tu tentang itu nya informasi. Tapi itu adalah sesuatu yang dari sebelumnya tidak tahu, kini dia tahu informasi bahwa ciri-ciri yang dewasa tadi. Satu lah minum elok nak buku Nah, jadi itu contoh kasus. Ndak do malu. Istilah kalau ni kok bukan sedikit malu kok. Ndak donyo dengan pangkitnya tadi membuatnya sombong. Jadi dia awak lah sabanya alai kaji dia guru mulai dari guru ngaji, guru iko semacamnya. Kalau lah kadang lah iko kadang lupa. Tapi biasanya kan banyak awak lah mengaji dalam kitab Ta'limul Muta'alim. Awak kan lu ada kitab Ta'limul Muta'alim bahas sebuah. Itu kan bara banyak Harun Ar-Rasyid. Kemudian ada Ali bin Abi Thalib tentang soal hormat ke guru. Hormat ke ilmu, mengagungkan ilmu, salah satunya adalah menghormati guru. Mungkin kita masih ingat dalam pembahasan sebelumnya kata Ali bin Abi Thalib. Kecil Ali bin Abi Thalib. Qala Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu kecil Ali, ana abdum man allamani harfan wahidan in syaa ba'a wa in syaa istaraqa. Kecil Ali bin Abi Thalib, saya ini adalah hamba dari orang yang mengajarkan ilmu kepadaku walaupun satu huruf. Hamba ko budak lo. Ambo ko kecil Ali bin Abi Thalib, budak dari orang yang mengajarkanku tentang ilmu. Kalau nyo berkehendak, kalau nyo menyuruh ambo ko dijual, yo okey ambo muai.
ambo menyarah saja. Kalau ambo akan jadi budak, lah nama budak. Mau kadi pajua balian atau kadi merdekakan, atas sarah di guru ini. Itu dijelaskan di dalam kitab Ta'limul Muta'allim. Lawak bahas tu. Lawak bahas sebelum itu. Jadi cerita Ali bin Abi Thalib. Takah tu banai ka gue. Inyo menempatkan diri menjadi budak atau menjadi hamba ka gue. Maka banyak ulama-ulama waktu dapat berkah dari gue. Takah Syekh Burhanuddin dapat berkah dari gue. Akhlak ka gue. Walaupun inyo indak barajalan song takana lain, ternyata justru dapat dinyo nan tinggi. Ambo takana lah, ambo takama guru ambo buya kerajaan tu dulu sama buya nantu torompa beliau tinyo malataan ke kebajalan malataan torompa takah tua adab. Itulah itu renungan awak mau ulangan ulasan kaji terkait dengan betapa memang pentingnya kan tadi. Laulal murabbi ma araftu rabbi. Kalau nak guru, itulah panca iman tu. Nak tahu awak jo kaji dan nak tahu awak jo Tuhan awak. Ya mantan guru aja, ke mantan guru awak mah aja. Tu mantan guru ngaji yang mau mah. Itu mengkoe awak tentu sama-sama paresu awak ini. Sama-sama paresu awak ba'a mengkuana awak takatu ba'a ko tentu anak awak paresu, diri awak paresu juga karena memang kok kan soal hati, soal dua kontak batin guru dan murid. Kalau perilaku Ali bin Abi Thalib nyo menempatkan dirinya sebagai murid dan guru tentu ba'a supaya mencintai murid dengan penuh hati. Nyo kontak batin ko leh. Memang kawak pengalaman ba'a supaya murid awak tu yo dapene punya adab. Takah banyak ka guru. Satitia ada jadi guru ko. Di lawi ane sakapa di gunungan. Dape cie du guru dia jadi guru tigo dape dia ternyata yang model itu adalah orang yang mendapatkan keberkahan dari ilmu kalau adab tadi. Jadi nak jumlah banyak ini ada itulah PR awak nak di mana tu lah. Mau di ngaji di sekolah atau pesantren kadang-kadang bahasa awak kau nyolah menjadi ustaz lo gini, nyolah jadi anu lo. Sedangkan Imam Syafi'i barajo kagadang itu. Tapi nan dia janda orang nama janda itu cuma soal ne apalah yang kecewa itu karena tapi baginya itu penting satu informasi itu penting. Mangko kini berkah ilmu dulu tuh kaji dia janda guru tentang kalimah la ilaha illallah cie saja. Lakok sekali, paham sekali, duduk sekali, berkhasiat. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi dia janda. Tapi kekuatan ilmu tentang Bismillahirrahmanirrahim itu duduk. Jadi guru majan baca Bismillahirrahmanirrahim. Barisi sekali. Iku renungan awak untuk renungan awak saling pereso-pereso kadang murid kata ba'alo awak. Awak ba'alo. Mungkin kadang-kadang awak ke guru awak kurang lo. Akhirnya kemudian ketika jadi guru anak awak itu lo nak terima. Jadi panjang prosesnya. Tapi itulah gambaran betapa memang kata kuncinya tadi bahwa hormat ke guru berarti hormat ke ilmu. Tak bayang sekali kemuliaan ilmu. Ali bin Abi Thalib menempatkannya seperti itu. Bahkan Nabi kan mengejian ana madinatul ilmi wa Ali radhiyallahu anhu babuha wa man aradal ilma falyati babaha. Kata Nabi, aku ini adalah kotanya ilmu.
sementara Ali adalah pintunya. Serbo ada tema. Allah malu ke lepo. Salah tu. Jadi itulah kira awak mengaji adab kira kucing dekat tu lah. Jadi renungan awak maingian soal betapa menghargai, menyayangi. Pasti guru ketika dipalu disayangi ko semacam de manangi le pancai matu anak elit tekanainya de. Takama awak ka guru awak akan menerima pula takama lo murid awak kawak. Jadi nyoba balik-balik. Amba Allah awak memperlakukan murid pasti akan balik lo kawak. Dan kemudian takama awak ka guru awak nang kawak terima takatu lo. Jadi anan wak samai itu lo nawak tuai. Tapi ilmu adalah jendelanya dunia. Untuk menghormati ilmu itu adalah kita hormati guru awak. Fa'tabiru ya ulil absar la'alakum turhamun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.